Midagi siin oli. Vist. Läbi seina kuulates. Kui ma kurt oleksin. Hea, et see jube juhuslikkus läbi sai. Asi pole kõlades. Pole vaja tolmuimejat pillina kasutada. Pillide arendamisega on tohutult vaeva nähtud. Et nendega midagi väärtuslikku luua, on vaja intelligentseid seoseid. Intelligentseim seoste keel on matemaatika. Et kogu loodus on numbritel põhinev kooskõla, on niidne tõsiasi. Ka heliloomingus eraldab terad sõkaldest sümmeetria, seeria, kuldlõige või mistahes muu matemaatiline fenomen või raudne loogika. Kindel on see, et kui muusika aluseks pole süsteemi, siis võib kohe pillid kotti panna. Miski pärast aga levib kulu tulena hoiak, et kui muusika kõlab hästi, siis sellest lihtsalt piisabki. Matemaatilised jadad, seeriad ja süsteemid annavad tähenduse igale teose osale, nii tekstile kui ka pillihelidele, akustilisele ja elektroonilisele. Kokkuvõttes polegi oluline, mida kõrv täpselt kuuleb, kuni kuuldu loogika ei logise. Just loogilise süsteemi kindel haare on võimeline koos hoidma eri päritolu helisid. Nii ongi parem alustada kohe mõnest vaikivast seosest. Ja seda muusikaks tõlkides seosega iga hinna eest kontaktis püsida. Igavesed ideed on tõeliseimad ja väärtuslikemad ning süsteem ülendab igat muusika aspekti. Agoogikat ja artikulatsiooni. Fraasi ja faktuuri, harmooniat ja helilaadi, meetrumit ja meloodiat, registrit ja rütmi, tämbrit ja tempot, agoogikat ja artikulatsiooni, fraasi ja faktuuri. Harmooniat ja helilaadi, meetrumit ja meloodiat, registrit.